Nú, hérna er Maríu hænu lirfa. Og það er eins gott að drepa þar ekki. Já, það er líka að éta alveg rosalega mikið af blaðlús. Ein Maríu hæna getur étið 50 blaðlís á dag. Og sama gerir lirfan. Það eru rosalega ljótar þessar lirfur kannski, en mér finnst þar bara svolítið fallegar. Og hér hún bara á baununum mínum sem eru að byrja að blómstra.